Terasa pocong bidan belinya yang ingin adik berkorban setulus hati. Kaden tresnan adi sujati jagar etohin setengah mati. Start manjain ban materi tresnan adini tusing buat beli. Udah ipidan ading orang nu pedidian trauma sakitin mantan. Kaden jujur adi nuturan taune jani adi mau pergi beli tua anggone pelalian dadi selingan kalau adi kesepian. Tresnan adi tua persinggahan adi nganggon beli permainan berkorban pidan nyayangan mudiang na elenam pedang adi tua deman materi sayang lantas nani mengkejang palsu. Udah ipidan ading orang nu pedidian trauma sakitin mantan. Kaden jujur adi nuturan taune jani adi mau pergi beli tua anggone pelalian dadi selingan kalau adi kesepian. Tresnan adi tua persinggahan adi nganggon beli permainan berkorban pidan nyayangan mudiang na elenam pedang
sayang lan tresnane mekejang palsu.